Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, sepaksana kita mempersiapkan dirinta guna banci ngikuti PA Morianta i bas minggu enda. Sope denga sidengkehken kerna Kata Dibata, mari dage ras kita ertoto, ertoto kita. O Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu Bapa, i bas paksa genduari enda igejapken kami tuhu kekelengenNdu si tetap nemani kegeluhen kami. Wari enda ate kami dengkehken kerna KataNdu si jadi bahan PA Moria kami. Bahanlah tetap Tuhan, Kesah Si Badia ringan tetap i bas pusuh kami, gelah ngasup kami ngaloken kerna KataNdu, ngantusi KataNdu, ndalanken KataNdu, terlebih-lebih kami pe banci nuriken penggejapen i bas PA Moria kami minggu enda. Ngerana Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap ndengkehkenca. Reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan PA Morianta i bas minggu enda ibuat i bas 1 Timotius 2 ayat 9 seh 10, bagenda nina Kata Dibata. Bage pe si diberu mehamat dingen mehuli min peruisna. Potongen bukna sederhana saja, ula make perhiasen emas ntah mutiara, ntah paken-paken si meherga, tapi cidahkenlah perbahanen si mehuli, si sentudu ras sekalak diberu si ngaku maka ia nembah man Dibata. Amin. Terjeng jenda si jadi renungenta, si jadi tema man banta, nggeluh sederhana. Tujunna i bas PA Moria sekali enda lit dua. Si pertama, gelah Moria meteh kecibal kegeluhen diberu-diberu i bas perpulungen si ielai Timotius, si peduaken ncidahken biak sederhana i bas kegeluhenna. Senina Moria si kelengi Tuhan, perempuan adalah sosok yang diciptakan Allah yang umumnya dikenal gemar menghiasi diri dengan berbagai macam dandanan, baik itu di wajah maupun dalam berpakaian. Tapi megati i bas paksa genduari enda, kita manusia, terlebih-lebih kita diberu, rusur kal kita mementingkan penampilan fisikta. I bas paksa genduari enda, labo soal mejile ras la mejile ngenca man ukurenken, tetapi sembaba ntah lang warnana, matching, sikap ntah lang ku sada ingan, seri tah lang ras teman-temanta, modis tah lang, terbaru ntah lang, enda megati kal rusur jadi bahan tangkelenta kita diberu ntah pe Moria. Perpulungen Epesus si ielai Timotius paksa si e nggeluh dingen berkembang i tengah-tengah budaya ras kebiasaan masyarakat Yunani ras Romawi alu erbage-bage pengaruh. Subuk erkiteken aliran yang menyesatkan, salah satunya e mekap pemahaman Gnostik. I tengah-tengah keadaan si bage, diberu-diberu paksa si e terjebak i bas sada kebiasaan-kebiasaan cara berdandan yang tidak sopan, mendandani diri yang berlebihan, ras bersikap menyimpang i bas ajaran Kristen si enggo lit. E maka, guna menanggapi situasi si enda, Paulus mereken sada aturan uga kin arusna sikap dilaki ras diberu subuk i bas paksa i tengah-tengah kebaktin, i tengah-tengah perpulungen. Janah perikop si jadi bahan pengogenta menyoroti sikap perempuan yang menjadi incaran para pengajar-pengajar sesat. E maka Paulus mereken sada aturen gelah ipekena min mulihi sada sikap diberu i bas paksa kebaktin si enggo tersesat alu surat si isehkenna man Timotius. Kekelengen ni Tuhan, bahan renungenta wari si sendah enda situhuna menekanken kerna kesucian kegeluhen tupung i bas paksa kebaktin. Tangtangna situhuna ncakapken kerna uga kegeluhen dilaki subuk i bas paksa kebaktin si teridah i bas kegeluhen si tep-tep wari. bage pe aktivitas-aktivitas pendahin. Janah kebadian kegeluhen enda pe iarapken lit ka i bas kerina diberu-diberu, si kin teridah i bas penampilen, bage pe teridah ka nge i bas kegeluhen si tep-tep wari. Adi sioge secara latar belakangna, situhuna enda bahan renungenta sada perlawanan terhadap latar belakang kalak Jahudi. Engkai maka bage? Sebab adi ban kalak Jahudi, diberu enda tuhu-tuhu rendah, ianggap labo sada pribadi, tapi justru sebuah barang si tetap setia guna melayani subuk bapana bage pe perbulangenna. Ia dilarang mempelajari hukum Taurat, sebab adi ngajarken hukum Taurat man diberu, e seri nge gelarna ras mereken mutiara ku bas babah babi. E makana diberu labo lit inganna i bas sinagoge. Ya, inganna erlajar enda i bas ingan-ingan si labo teridah. E maka, labo lit sada kewajiben man diberu-diberu guna menghadiri sada perayaan-perayaan kudus, si kin biasana ihadiri kalak Jahudi, erkiteken diberu, budak, bage pe anak-anak ikelompokken sada kelas sosial si seri. Tapi sada kebiasaan enda man kalak Kristen paksa si e enggo ibereken kesempaten man diberu guna erlajar dingen erkebaktin. Erkiteken memang kalak Kristen paksa si e bersikap revolusioner. E maka siidah ka nge uga Yesus pe ngajari diberu, misalna Maria ras Marta, bage pe sekelompok diberu e iijinken Yesus guna ngarak-ngarak perdalanenna, bage pe ngaloken ajaren i bas ia nari. Hal enda nge situhuna si iusih Paulus i bas pelayanenna. Ia melawan sada kebiasaan Jahudi paksa si e dingen mereken ingan bage pe kebebasen man diberu guna menghadiri janah muat bagin i bas dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah perpulungen. Tapi kebebasen enda tetap ka nge arus lit aturenna, arus lit patronna man diberu-diberu e, si pemena e mekap guna menghiasi dirinya dalam pakaian yang terhormat dengan kesederhanaan dan tidak berlebihan. Kekelengen ni Tuhan, kata enda ngatakenca maka diberu enda berdandan. Adi i bas bahasa Indonesia katakenna perempuan berdandan, menghiasi, berarti membuat atau mempermolek dengan barang-barang yang indah, mengatur sedemikian rupa sehingga kelihatan lebih baik. Diberu si reh erkebaktin, asa bancina berdandan ia alu makeken si pantas, ntah pe pakaian yang terhormat. Pakaian yang terhormat enda melambangkan kewibawaan sekalak jelma. Arapen Paulus situhuna gelah banci min diberu-diberu enda menghias dirinya selayaknya perempuan yang terhormat. Gelah ula min sempat ideheri sembarang kalak, janah mabai ia guna banci bengket ku bas aliran sesat. Ertina makana hanya nasihat dan pengajaran dari suami yang patut mereka dengar, seh maka hubungan i tengah-tengah jabu pe tetap terjaga dengan baik. E maka labo ngenca sekedar menghiasi diri dengan terhormat, tapi Paulus pe ngingetken gelah tetap bas tahap kewajaran, e mekap berdandan dengan pantas, yang artinya dengan sopan. Enda ipeseh Paulus man kerina diberu-diberu guna banci melawan kebiasaan, tapi guna mencegah pengaruh dari cara berpakaian perempuan-perempuan Junani si kin paksa si enda erdahin selaku sekalak pelacur. E makana Paulus ngingetken gelah min peruis diberu Kristen arus sopan. Penampilan sekalak Kristen arus lit bedana ras diberu-diberu kafir paksa si e. Peruis si pantas ncidahken maka diberu e tuhu-tuhu layak dingen ersikap guna ngikuti kebaktin. Ertina, la ia berhias alu berlebihan dingen sederhana, tidak mencolok. Ate Paulus gelah banci min diberu-diberu e berbusana dengan baik, menghias dirina, janah labo enda situhuna sada hal si iayak-ayak, ntah pe jadi tujun utama i bas kebaktin. Tapi tujun si utama e mekap sada keindahan batin. Penampilan lahiriah mencerminkan keadaan batin sekalak diberu. Ertina, pusuhna ngenda ncidahken perbahanen-perbahanen si mehuli, erbahanca kinijilen i bas sekalak diberu ertambah-tambah. Penampilan si mehuli, si sopan dingen sederhana, enda jadi sada usihen nandangi kalak si deban si langa erkiniteken. Ertina, lit sada penjagai dirina, kela banci ia nggeluh alu seimbang dingen alu pentar. Ikataken Paulus pe gelah banci potongen buk sekalak diberu sederhana saja. Adi ikataken i bas bahasa Indonesia, maka rambutnya jangan berkepang-kepang. Tujun Paulus gelah banci min buk sekalak diberu enda jadi penudung guna takalna. Artina sada pencegahen gelah ula min ia terpengaruh sada kebiasaan diberu-diberu Junani si terjeng ngukurken, memelihara, dingen ngurus bukna saja ngenca. Bage pe aksesoris si ipake diberu-diberu e isaranken Paulus gelah ula ipake perhiasan emas, mutiara, ntah pe paken-paken si meherga. Kekelengen ni Tuhan, Paulus tidak menyarankan untuk memakai emas. Artina, emas situhuna sada lambang rohani si bernilai tinggi, abadi, tapi emas pe tanda lambang kemewahan duniawi, hal-hal yang memikat orang tidak percaya sehingga mereka bernafsu untuk menginginkan dan memberhalakannya. Si peduaken mutiara, ntah pe sada batu si meherga, si iperjualbelikan, si biasana ipake diberu guna menghiasi dirina. Mutiara enda sada perhiasan i bas perpadanen si mbaru, si kin biasana ipake guna pamer di antara kaum perempuan. Si peteluken, paken si merga-merga, enda pe la isaranken Paulus guna ipakeken diberu tupung paksa kebaktin. Erkiteken memang ate Paulus, gelah banci min kalak Kristen enda teridah berbeda ras diberu-diberu si deban. Si kin paksa si e perhiasen biasana jadi ciri khas para pelacur di Efesus. I bas ayat 10, Paulus ngataken maka si perlu icidahken diberu-diberu e, e mekap perbahanen si mehuli, sentudu ras sekalak diberu si ngaku maka ia nembah man Dibata. Artina Paulus ngatakenca, pekerjaan-pekerjaan baik adalah perhiasan yang terbaik. Perbuatan baik di mata Allah mahal harganya. Kekelengen ni Tuhan, kai si ipeseh Paulus i bas bahan renungenta wari si sendah enda, tuhu-tuhu arus denga sipakeken i bas kegeluhenta seh paksa genduari enda. Subuk dilaki bage pe diberu, ula min sempat i bas kerina dahin-dahin pelayanenta, kita terjeng terfokus i bas penampilen si teridah arah darat, dandanan secara jasmani saja, tapi perlu sipekena-kena dirinta, gelah tuhu-tuhu i bas paksa kebaktinta Dibata si termulia, janah dirinta jadi persembahan si nggeluh, si badia, si ngena ate Tuhan. Ate Dibata i bas wari si sendah enda, gelah min kita anak-anak Dibata tidak mementingkan penampilan luar saja, tetapi dandanan yang sebenarnya e mekap i bas perbahanen si mehuli, si ngena ate Tuhan. Ingetlah, Dibata si sembah kita paksa genduari enda, labo Dibata si natap kita arah darat saja, tetapi Dibata ngidah pusuhta si mbagesna. Ietehna kai si tuhuna sura-suranta, motivasinta i bas pelayanen, motivasinta reh ndahi Tuhan, apakah kita memuliakan Dibata atau terjeng ndarami sada kesenangen-kesenangen pribadi. E maka mari, i bas kerina percakapen-percakapenta, dekahenlah kita ngukurken kai si man renungenken, kai si jadi bahan pengogenta, kai aplikasina, kai aksina, Asangken kai si tuhuna si man pakenta, nuansa kai, baju kai, seragam kai, kai ka si pake aksesorisna, enda min jadi bahan perenungen man banta. Gelah banci reh warina wari kegeluhenta, reh sikapna pendalanken kita kerna Kata Dibata, janah kegeluhenta tetap bagi si ngena ate Dibata. Dibata si masu-masu katana. Amin. Ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man bandu Bapa i bas paksa genduari enda. Tangkas katandu ngerana man kami, uga arusna kami selaku kalak si erkiniteken, si arusna nggeluh alu sederhana, dingen mementingken kiniteken kami, pusuh kami dingen perbahanen kami selaku cerminen kiniteken kami. Ajari kami tetap ndalanken katandu i bas kerina dampar geluh kami. Reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.